Para editar esta conversación entre cabeza y corazón, Julio tradujo el concepto a la tinta. Laca densa y opaca para la voz de la cabeza y acremina liviana y traslúcida para el corazón. Y donde las dos se unen, la tinta brilla. El equilibrio de densidad, color y transparencia fue el resultado de todo lo que experimentamos juntos. Esta serigrafía no está hecha por un proceso automatizado, tiene mano humana y cada una de las piezas está cuidada con cariño.